Keyboard 300 ribuan ini lahir duluan dibandingkan monoseries Vortex series. Kenalin, ini Ajas AK820 monochrome versi hitam. Keyboard ini adalah keyboard mechanical yang wired yang sudah punya 5 sound dampening media yang suara stoknya kayak gini. Nah, menurut gue modifikasi paling gampang yang bisa diaplikasiin ke keyboard ini ya cukup lo ganti keycaps sama switchnya aja. Di sini untuk keycapsnya gue ganti pakai keycaps Apollo no brand PBT double shot gitu ya, OEM profile. Dan untuk switchnya gue ganti pakai Aku Purple Pro, ini switch tactile. Dan untuk salah satu dampening medianya gue kasih tape mode. Dan udah deh, hasilnya kurang lebih kayak gini.